Gracias, de verdad. Estoy muy emocionada por muchas razones. Este es el barrio de mi infancia, por el poema de mi hermana, por la presencia de mis queridos primos Pili, Mari, Jorgito, por mi prima Sarita, que nos hizo favor de invitarnos y a la que queremos mucho, por mi amigo de juventud y de toda la vida, Jorge Luis Ruiz Rojas, cronista, y porque están ustedes aquí, todos ustedes, muchas gracias. Voy a leerles unos poemas, espero les agrade. Voy a comenzar con un poema que yo en algunas partes de mi obra pues he abordado algunos lugares de aquí de Chiapas, ¿no? Y voy a leerles este que se llama, primero voy a empezar con uno que se llama Palenque. Son poemas que tienen que ver con Chiapas. Y el primero se llama Palenque. Ahorita les... ¿No está aquí? Acá, no, está bien, aquí está. Sí, está dedicado a mis amigos Andrés Fábregas Pic y Conchita. De la letra, ¿eh? Ajá, y Conchita Santos Marín. Muchas gracias. Dice: Palenque, fronda y piedras sagradas de mis ancestros. Árboles centenarios recuerdan las hazañas, el esplendor de antaño, los leves movimientos de sus hombres, la dulzura del aire que respira la música del viento, el esmeralda jade de la jungla, la frialdad de la piedra, el ingenio del hombre hecho pirámide. Hoy solo quedan ruinas, asombro de turistas, mientras el Dios contempla serenamente su antiguo poderío. Muchas gracias. Y el Socorrito leyó un poema sobre el sumidero, y yo también hice un poema sobre el sumidero que se llama Río Abajo, y lo hice precisamente luego de un viaje que hicimos, que era la última vez que se iba a poder o la primera vez que se iba a poder navegar después de lo del embalse, que le llamaron el embalse, porque antiguamente pues no se podía navegar, y se llama entonces Río Abajo. Dice: naturaleza muerta entre los lirios, donde asoma el lagarto que extingue su nostalgia de flora sepultada en aras del progreso. Las pinturas murales, testimonios ahogados con zonas arqueológicas donde el faisán escapa a otras montañas, lejos del ruido de los motores que transitan ahora ahuyentando la fauna. Corriente calculada para volverse luz, energía que lleva a un cauce nuevo, donde el rumor del agua es tan solo un recuerdo y el río se vuelve lago, donde antes se rompían 1000 cristales de agua entre las rocas. Solo la iguana quieta contempla el árbol seco en la mitad del río. Muchas gracias. Y quiero leerles uno que está dedicado a mi abuelita Delia, ya que aquí habemos algunas descendientes de ella. He pensado mucho en ella últimamente, porque quiero decirles que mi abuela perteneció a la primera generación de normalistas en este estado, y la primera generación fueron 5 mujeres. No era como ahora, que hay grupos grandes, ¿no? de muy numerosos, de normalistas. Ellas fueron de las primeras 5 mujeres que se titularon como profesoras. Y ella trabajó en una escuela que se llamaba La Industrial, le decían,
Era una escuela tipo francés, precioso el edificio tipo francés, pero muy vanguardista para su momento esa escuela. Ahí laboró ella varios años. Yo calculo que laboró como unos 12 años, quizás allí, y luego se casó. Ya desde que se casó, pues ya se dedicó a otras cosas, a ser comerciante, pero ella fue maestra muchos años ahí en esa escuela. Y este poema se lo hice a ella cuando ella ya estaba viejita. Mi abuelo le llamaba, en las cartas, le llamaba Lee, aunque ella se llamaba Delia. El poema se llama Abuela Delia. Y dice: querida Lee, qué deliciosamente apacible es tu sueño, abuela. Tan deliciosamente dulce como la muerte para aquellos que no hacen sino dormir y soñar, con graneros de épocas revolucionarias que tú viviste a los 11 años, escondida entre la paja, ante la visita inesperada en tu rancho de los revolucionarios de Chiapas. Qué delicioso parece este sueño que va con el siglo, que empezó con el siglo cuando el Sabino se llenó de júbilo ante tu nacimiento. Deliciosa abuela Delia, apreciada viejita. Cada día que pasa te vas volviendo aire, aroma, recuerdo. Y hay un poema, muchas gracias, hay un poema que quisiera leer finalmente para no cansarlo ya mucho. Y está dedicado a mis primos, a todos mis primos. Son muchos, porque fuimos como 12 primos, ¿no? 12 nietos. 13 primos. Entonces a todos mis primos está dedicado. Vivimos como hermanos, porque así nos criaron los abuelos, como hermanos todos. Jugábamos y estábamos juntos prácticamente todas las tardes. Había mucha unión familiar, que eso es algo muy bonito, que ojalá algún día regrese, ¿no? Bueno, no habla de esa unión familiar, dice, a mis primos en recuerdo de los viajes que hicimos de infancia al mar, pero no hablo de un viaje en especial, sino de un momento en que yo estaba en la playa, recordé la playa cuando íbamos a Puerto Arista y todo eso, y hice un poema que tiene que ver con el mar. Dice: la luna fluye a la mitad del mar. La luna fluye a la mitad del mar, al centro están las olas, reflejos transparentes. Sueña mi corazón luminiscente, lejos como la noche, lejos como tus ojos en medio de las olas, en medio de la luna. El espejo del agua inunda su música de viento, son fugaces lagunas, son ráfagas de luz sobre el móvil estuario, translúcido de verde fugitivo, huidizo en rosa azul. El cobre del oleaje observa sus almenas cuando empieza a caer la grana y los bermejos, cristalinos arcanos de la memoria inútil. El granate profundo sueña como la noche, sueña como la playa, tardo sueña y se expande en infinitas y perfectas sombras, oblicuas indecisas, lentas huellas cobrizas, llevan hacia el delirio en medio del silencio de este indolente olvido. Frágil, todo se olvida, se derrumba el olvido, se olvida del olvido, se hace el olvido apenas, siempre, siempre infinito, siempre como una tumba, una seña de todo lo perdido. Se fue el olvido, no volverá después, tú no sueñas conmigo, es la noche que lerda, delira y acaricia, que nos vamos con ella, desnudos, sin prisiones, sin culpas y sin cárceles,
al incendio feliz, borrasca de tu amor en el destierro. Pues es un tema que abordé de la playa y todo eso, pero pues recordando aquellos viajes que hicimos alguna vez en Puerto Arista. Y me gustaría leer uno que hice a mi hermana, que dediqué a mi hermana y a mi cuñado, a mi familia. Es un poema que hice viendo lo que estaba pasando como tragedia en todo el mundo con esto de la pandemia. Fue una cosa tan triste lo que se vivió, y para todos fue algo que yo creo que jamás lo vamos a olvidar. Y este se llama El último poema de Nueva York, y no porque quisiera hablar de Nueva York, sino porque me impresionó la noticia que decía en ese 2020 que eran cientos los cadáveres que sacaban en Nueva York de los hospitales, de gente muriendo uno tras otro. Era algo tremendo, ¿no? Entonces, aquí en México también estaba ocurriendo una cuestión similar, y está dedicado a las familias de todo el mundo que perdieron seres amados durante la pandemia, a mi hermana Socorro y mis sobrinos Fernando y Carolina del Carmen, y a Fernando Trejo Molina, in memoria. Como digo, es un poema en prosa que habla sobre un recuerdo de algo que había yo vivido en Nueva York un año antes, pero que habla un poco de eso de la pandemia. Dice: esa mañana, luego de recorrer salas y salas de museos, habíamos atravesado los senderos cetrinos del jardín botánico. Nos procuramos semillas de flores que no nacerán nunca en estas tierras, postales y carteles de pinturas, objetos, esculturas y cosas de todo lo que un día se trajo al estuario insaciable de esta ciudad. El ánfora egoísta de nuestra mirada como habitantes ingenuos del trópico se llenó de los prismas de la tarde entre los huecos misteriosos de los edificios al surcar las orillas sombrías de la playa sordamente lejana para marcharnos luego hacia otras islas y lugares distantes. Esa noche regresamos para descansar en un cuarto alquilado para unas cortas vacaciones en un barrio popular de la ciudad. Era la primera vez que caminábamos sus calles, que conocíamos sus cafés bulliciosos y sus bares. La primera ocasión en que gozábamos el hechizo de sus galerías, sus increíbles y encantadoras dinámicos museos. Ya tarde, anochecidos de vino tinto y cansados de los años vividos, caímos rendidos con un vientecillo primaveral del mes de marzo. Soñamos que nos hubiera gustado vivir ahí. Nadie podía predecir que un año después de ese viaje relámpago, un año después exactamente, la ciudad llora a sus muertos día tras día, como tantas otras ciudades, como tantas otras familias, uno tras otro, uno más, uno tras otro, sin parar.